Hallelujah. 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 Kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Pathian a ṭha tuk hringhran e. Nihin ah nu le pa le zeimazat, u le nau le zeimazat, mino zeimazat hi conference ah nan rak chuak khawh e. Pumpak hrimhrim in kai lawm e. Cun TGM min zong in lunglawmnak bia ka chim. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tutan conference hi kan i timmi hi Lai holh in kan i tim, upa ca kan i tim, cun nu le pa le ca zong ah kan i tim. Lai holh ṭha tein a theimi pawl ca kan i timmi si. Hi thi ngaw tete pawl zong in khan nan rak chuak viar e. Kan i lawm tuk hringhran. Le thaizan zong ra ko u law. Hi ngaw pawl hi cu takhan sia sai lo maw siloah a dangdang zong ning maw kan theih khiar ṭhan te hna lai e. Cun a tangmi paoh kha cu Lai holh bakin thawngṭha bia kan i ruah hna lai timi kha van chim ta ka van duh e. Thaizing hi chun zong um lai, cun zanlei zong um lai e. Chun hi chun nazi pakhat ah kan ot lai. Cucaah nu le pa le vialte a si kho ahcun na innpa na lopa te kha phone van chawn hram law kha vei conference kal tuah usih, Bawipa bia va ngai tuah usih law tiin sawmnak nan tuahnak ding caah cucu sawm ka van in duh hna. Cun zan ah pasarih ah pum a si ṭhan lai. Zan pum zong ah khan nan innpa nan lopa kha kha kanmah upa ca bak ah kan tuah piak hi ti tiin nan pa kha van sawm hram u law ti zong kha van langhter ka van duh. Le online ah kan zohmi vialte zong hihi lai tuah lai nu le pa le caah online kan zohtu vialte thaizing in cun hi hmunhma bak ah ra chuak u law Pathian bia in thazaang kan i lak hna lai timi kha van chim ka van duhmi cu si. Cun chun karlak te ah khan biaruahnak kan ngei lai. ATGM biaruahnak kan tuah tonmi kan ngei pah ṭheo, kan van hmuh pah ṭheo a timi zangfahnak tein kuvan ka thli biak to law ka van zoh to hna lai paziat dah kan si hnga. Okay, mi zeizat te nan si e. TGM page kan ngei e. Kha Facebook page ah khan biaruahnak tete kan tuah lama. Le kha biaruahnak kha tu hika a hmunhma bak ah hika hmunhma bak ah vei kan tuah lai. Cucaah cun atu kan i timmi hi Pathian sunparnak caah timi hi kan i tim i cu Pathian sunparnak hi zeitindah Laimi phun nih kan nunning a si timi kha the glory of God Pathian sunparnak kong kha thaizing cu biaruahnak kan ngei te hna lai i cun Saturday chun hi mipi lei in biahalnak ummi kha khakha biaruahnak kan ngei te hna lai. Cucaah mipi lei i a biahal a duhmi tete pawl nan um zong ah khan catial in cuticun biahalnak Q&A zong kha kan tuah te lai timi kha van chim ka van duh hna. Le cucu cuvial cu van si selaw thawngthanh ka van duhmi ah kamah hi sim simpi ma thang deuh ma din deuh ma zeidah law sinpi ko lo mei hla deuh or nei deuh nei deuh in. All right. Siseh, thank you. Tin deuh. Okay, siseh. Siaino pa te nih thla ka cam piak cang nain thla van cam than ta ka van duh ta ko e. Thla ka van cam than ta lai e. Cun Pathian bia kan lut hna lai. Pathian thla cam usih. Hallelujah, Thian Thlarau Bawipa nangmah kan sawm. Bawipa, atu lio te ah kan herh bikmi hi Thian Thlarau Bawipa nangmah na si. Hi conference pi ah kan herh bikmi Thiang Thlarau Bawipa nangmah na si. Minung le kan i timtuahnak a tlamtling lo zongah a poi lo. Thiang Thlarau na kan dirpi i nangmah nih na kan hman ahcun Bawipa cucu kan herh bikmi si. Cucaah Bawipa, atu ah na bia ka chim cang lai. Bawipa, nangmah nih ka dirpi hram ko. Ka chungin bia a chimtu hi Thiang Thlarau Bawipa nangmah si hram ko. A chimtu hi keimah ka siter sawh hlah. Thiang Thlarau Bawipa nangmah si hram ko. A ngaitu vialte an thinlung ah ṭhawnnak in a lut i an nunnak vialte a sersiam dih nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih ka hmurka thlua ka chuahpiak hram ko sawh. Thiang Thlarau nangmah kan sawm. Bawipa Jesuh min in Thiang Thlarau nangmah sawmnak he thla ka cam ka Pathian. Amen. Nihin ah keimah thawngtha chim ding i Tlangtar ka van ngeihmi cu Pathian sunparnak caah ser kan si timi hi keimah ka tlangtar a van si lai i cun minute 40 ngai in nazi pakhat karlak hrawng hi can la tuah u si law cucu hika a rak rami vialte zong Pathian bia ṭamhalnak in nan rat ko caah khan vui taktak in pawkhim taktak in Pathian bia ti le rawl kan ei tuah hna lai. Amen. Pumsa lei hmanh ah hin pawkhim taktak in rawl ei kan duh si si ahcun thlarau lei lebang hi cu hakkau taktak in Pathian bia ka tlolh sual lai timi thinlung pute he Pathian bia van i ruah tuah u selaw ti kha van in sawm ka van in duh hna. Le Bible cacang pakhat tiin ka van i thimmi um lo. A ruang cu ka kip in ka lak lai tikah khan ka chim pah in cun Bible cacang kha ka van chim thluahmah te hna lai i e kan sermon ah van lut u silaw vawlei cungah hin mi vialte nih kan herh bikmi hi zeidah a si hnga tin kan ruah hnga? Minung vialte nih herhmi kan ngei dih. Herhmi a ngei lomi ahohmanh kan um lai lo. A rum cemmi pa zong nih herhmi a ngei. Zeitluk hmanh in a chawva a phaisa tam ko hmanh seh, herhmi ni timi herhmi a ngei. Cucaah mi vialte vawlei cung i ummi minung vialte hi kan herh bikmi hi zeidah a si lai ti nan ruah hnga? Cun a pahnihnak ah vawleicung mipi vialte lawnglawng si loin Khrihfabu chung i ai pummi zumtu vialte, zumtu vialte nih kan herh bikmi hi zeidah a si hnga ti nan ruah hnga? Le keimah pumpak in ka ruah ngaingaimi cu vawleicung khuazakip minung vialte nih bikmi hi Pathian theih hi a si. Khrihfabu chung i zumtu zong nih kan herhmi hi Pathian theih hi a si. Mirang holh in cun our greatest need is to know who God is. Zei bantuk Pathian dah a si ti theih hi kan herh bikmi a si. Hallelujah. Pathian a sunparnak, Pathian a lianngannak, Pathian a hodah a si ti kan theimi nih hin kan zeizong vialte a kan sersiam dih. Cucaah cun Pathian a theimi he thei lomi he kan herh cemmi he Pathian hi zei bantuk Pathian dah a si ti theih hi a si. Hallelujah. Laimi Khrihfabu ah ka lung a fak ngaimi cu zeidah si ti si ahcun Pathian kan hmuh ning a fa tuk. Ka van chim than tuah lai. Laimi Khrihfabu le Laimi zumtu te hi Pathian kan hmuh ning a fa tuk. Pathian a lianngan ning khi kan pem lo. Pathian a sunparnak khi kan pem lo. Cucaah Pathian tihzahnak zong kan nunnak ah um lo. Bible cacang, Bible, Bible story te, tuanbia te kan i lak si ahcun Isaiah hi prophet lak ah prophet ngan a si. Prophet ngan a si i Israel miphun pawl nih an upatmi, an ṭihzahmi Pathian prophet, Pathian bia a ngeitu a si. Cu Pathian bia a ngeitu, Pathian aw a theitu cu Isaiah cu vision in Pathian a sunparnak a hmuh tikah zeitin a bia chim? Ka lo cang ko ai e a ti. Keimah bantuk lei a thurhnawmmi a ngeimi pa ka si e, ka lo cang ko e a ti. Minung sinak in Pathian minung a simi prophet cu mipi vialte nih a thianghlimmi le mi vialte nakin a ṭha deuhmi le mi vialte nakin Pathian a hngal deuhmi a chiami minung pa mi an si. Prophet an si. Nain cu bantuk minung nih an cuaisangmi a cungah an hmuhmi prophet pa cu Pathian a sunparnak a lianngannak a hmuh tikah zeitluk in dah misual a si kha ai hmuh. Zeitluk in dah a kut a thianghlim lo kha ai hmu i zeitluk in dah a ka hi lin a khat kha ai hmuh. Zeicahdah Khrihfabu chungah sual i ngaihchih a um kho ti lo? A ruang cu we don't know who God is. Pathian ahodah si ti kan pem ti lo. Pathian a lianngannak kan hmu kho ti lo. Pathian a sunparnak kan hmu kho ti lo. Cucaah cun Khrihfabu ah dai pathlang in kan um i Pathian ahodah a si ti penh lo nun cu daithlang nun a si i mah ca lawng ah nun bak a si. Cucaah cun vawleicung minung vialte le Khrihfabu nih kan herh bikmi hi Pathian ahodah a si ti theih chin lengmang, theih chin lengmang, theih chin lengmang hi si. Hallelujah! Cucaah atutan conference zong ah hin kan tlangtar hi ka uar tuk in Pathian sunparnak caah ti a si. Pathian ahodah a si timi kan zoh thluahmah lai. Hallelujah! Pathian ahodah si ti na van pemh deuh deuh ahodah na si lo zeihmanh lo minung na si timi kha na hngal deuh lai. Na hngal deuh ve lai. A pakhatnak ah van zoh ti uslaw ti ka van duhmi cu we are made or created by God. Pathian nih a sermi minung kan sinak te kha tawi tein chikkhat te van langhter ka duh i atu hika kan nau le vialte hi hika ram ah sianginn a kaimi nan si i science biologist biology zong nan cawng i fimnak in a ṭhangmi kan nau le nan si. Hika nu le pa le vialte zong nih an in ṭih hna i kan fale pawl cu hika ram ah an ṭhang i holh an thiam i hika ram fimnak an cawng i kanmah nu le pa le pawl nih cun kan chei ti hna lo ti khi si. Science nih hin zeidah a chuahpi? Science nih a chuahpi mi cu zeizong vialte hi ko tuih la tuih te kawl holh in cun ko tuih la tuih min hmuh kutongh cun Mirang holh in cun observation thil pakhat kha observe an tuah lamang thil pakhat kha repeatedly atu le tu kha test an tuah test an tuah i tatte thauṭha evidence um hnu lawnglawng ah hi thil hi a hmaan tin an pom kho. Nain khakha a tatte thauṭha um kho lo chung paoh cu he tiin an tuah ṭhan lemang i an test ṭhan lemang an hneksak ṭhan lemang. Bianabia voikhat an hneksak i a phi pakhat a chuak hihi a si an ti. Cun an tuah ṭhan an tuah ṭhan an tuah ṭhan i cun a a voikhat ah kan chimmi kha kan i palh deuh i hihi a si ṭhan an ti ṭhan. Bianabia hlan lio kanmah kan ngakchia lio hrawng hika ka pa ka pa a tlanval lio hrawng hrawng si men lai. Vawleipi hi a pum lo vawleipi hi tihin a flat dih timi kha cawnpiak a rak si science nih an rak zummi si. Le nain technology a sang thluahmah tikah no a rak si lo vawleipi hi a flat pi a si lo a pummi si ko ti kha an van hmuh ṭhan. E vawleipi hi a pum ko e an ti ṭhan. Le langhter ka duhmi cu science nih hin ko tuih la tuih mithmuh kuttongh thil lawnglawng kha an zum kho i mithmuh kuttongh a si lomi thil paoh cu a um lo a si lo a hman lo ti kha an zummi an pommi si. Le cucaah science lei thinlung a kalmi vialte nih hin Pathian a umnak kha doubt an ngei i doubt timi cu lunghrinnak an ngei. Cucaah cun science nih hin zeidah tha a pek? Atu i Big Bang Theory timi hi tha a pek. Big Bang Theory timi cu hika ah kan nu le kan pa le nan thei men lai lo i science nih an aupi mi cu billion trillions kum saupi lio ah Big Bang ti a rum i cu Big Bang in zeizong vialte hi a chuak timi kha science nih an zumhmi cu si khakha an aupi mi cu si. Nain hika a ra chuakmi Khrih nu le pa u le nau le vialte hna kannih Khrihfa kan zumhnak hi muipadapi ah a kal sawsawh menmi zumhnak a ngeimi kan si lo. Hneksak khawhmi zumhnak a ngeimi kan si. Hallelujah! Hneksak awk a ṭhami Pathian a biami kan si. Bia sawsawh men aupi mi kan si lo. A um lomi Pathian a biami kan si lo. Hallelujah. Cucaah cun kannih Khrihfa cu kannih zumtu cu science nak hmanh in a fim deuhmi kan si. Hallelujah. Science nih cun Big Bang in zeizong vialte a ser ti kha an aupi e. Pakhat pa nih bia a hal hna e. Cu Big Bang cu zei in dah a chuak kung kun, aho nih dah a ser kun tiin bia a hal hna tikah leh awk an thei lo. Leh awk an thei lo e. Cu a haltu pa nih cun leh awk nan ka thei lo, keimah nih a phi ka thei. A phi cu ka Pathian nih a ser a ti. Hallelujah. Cucaah kannih zumtu he a phi a ngeitu kan si. Hallelujah. First Thessalonian a ngan panga. Thessalonian cakua kua khatnak a ngan panga. A hme 21 chungah zeizong vialte kha hneksak dih hna a ṭhami kha i te. Hika hin Paul nih a kan cawnpiak cu zeizong sak dih hna u. Mah nih a langhtermi cu Khrihfa hi Khrihfa zumhnak hi hneksak awk a ṭhami zumhnak a si. Hallelujah. Nihin ah cu zumhnak a hneksak bal lomi na um si si ahcun na ra hneksak nak lai ding ah sawm kan duh. Cun langhter rih ka duhmi cu cu bantuk science nih zeizong vialte hi cu Big Bang in a chuak ee an ti. Nain a fiang komi cu sermi thil nih a langhtermi hi sertu a langhter. Hallelujah. Sermi thil nih hin sertu a um kha a langhter. Cucaah cun pakhat pa nih cauk pakhat a chuah i a cauk a min ah a min a pekmi cu I don't have enough faith to be atheist a ti. Pathian a um lo ti zumh khawhnak ding ca hin ka zumhnak nih a phan lo ee ti. A ruang cu van le vawlei zeizong vialte ni a thlapa vialte ka zoh ti ah hin Pathian a um lo ti a si kho lo ee ti. Cucaah sermi thil vialte nih hin Pathian sertu umnak kha langhter ee ti. Hallelujah. Cucaah cun hika zumtu u le nau, nu le pa le vialte hna, nang hi sertu nih sermi minung na si. Hallelujah. Big Bang in a chuakmi zong na si lo i, saram kut zong in a chuakmi na si lo i, saram ci zong in hrinmi na si lo. Pathian kut neh. Hallelujah. Pathian ci na si. Hallelujah. Pathian nih a muisam sermi na si. Hallelujah. Mah Hallelujah. BA sianginn kar kai lio ah evangelism kan tuah i college, Cincinnati College, I mean Cincinnati University ah kan kal i minung pawl Cu lio ah cun keimah nih India nu pakhat kha bia ka va chimh, Pathian bia ka va chimh. Ka va chim i ka hawinu zei zumhnak dah na ngei ti kha ka hal i ka nu le ka pa le cu Hinduism an si a ka ti. Nangmah ta zei biaknak dah na bia ka ti. Kei cu biaknak ngangai hi ka ngei lo ee a ka ti. A si si ahcun biaknak ngangai na ngei lo. Zei ko sat khi dah na zum e? Theory hi ta na zum ma? Lam ang e chikat te ka van then ta lai. Big Bang. Oh. Hello. Oh, Big Bang Theory he na zum ma? Science nih an aupi mi zong in kan chuak timi he na zum ma ka ti. Ya ka kha kha ke ve study research tete pawl ka tuah ngai e. Ka zum ngai ko e ka ti. Sia cun cu na zum si sia cun bia kan hal tuah lai aw ka ti. Elo a ka ti. Minung he zong in kan chuak timi he na zum taktak ko te zong kha a kum saupi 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 um thluahmah e mah hnu ah khan minung ai chuah ti khan na zum bak ko ti ah ka zum pah ko ka zum pah ko ka te. Si ahcun zong nih hin in uar selaw nai lunghmuih hnga ma ti kha bia ka hal. Bia ka hal i ah zei cucu zong nih uar cu zeidah kai tuah nak lai ti kha si. Ka kher lo ti kha si. Zeihmanh kaa lunghmuih lai lo ee ti kha si. Si ahcun ta zong nih an dawt tuk ee ti khi mi pakhat nih van in chim selaw na lunghmuih lai maw? Yeah, thank you so much na ti hnga ma ti kha ka hal i a ka lehmi cu ka ti lai lo ee a ka ti. Ziah ka ti. Well, zong cu saram pei si cu kei cu minung ka si ee a ka ti. Zong nih a ka dawt le dawt lo kha ka kher lo ee a ti. Si ahcun ta Pathian nih an dawt tuk ee tin mi pakhat nih van in ti selaw zeitin dah na feel lai ka ti. A ka lehmi cu I like that a ka ti. I feel good about that a ka ti. Ka duh ee a ka ti. Le ka lehmi cu khakha dakaw na rat chuah ke nak si cu. Zeicahdah Pathian nih an dawt timi kha nai lunghmuih na theih tikah a ruang cu Pathian kut neh na si. Pathian nih an ser caah sertu Pathian nih an ser tiin mi nih an chim tikah sertu Pathian nih an dawt tiin minung nih midang nih an in chim tikah nai lunghmuihmi kha si ee ka ti. Langhter ka duhmi cu hika nu le pa u le nau le vialte kannih cu Pathian kutchuak kan si. Hallelujah. Sermi thil vialte nih hin sermi thil vialte nih hin na mit in na hmuhmi sermi thil vialte nih hin sertu Pathian kha a langhter. Hallelujah. Nihin ah hi biakinn chungpi ah kan um i thilri nan hmuhmi vialte hi amah tein a chuak lai ti nan zum ma? Nan zum kho naisai lai lo. Thilri vialte nan hmuhmi nih hin a sertu a um timi nan theih. Cu ve bantukin sermi thil vialte vawleipi nih, nika nih, thlapa nih, arfi nih, thli nih, thingkung nih, saram nih, minung nih sermi thil vialte nih hin sertu Pathian a langhter. Hallelujah! Creation demands a creator. Hallelujah! If there is a creation, then there is a creator. Sermi um si si ahcun sertu a um. Hallelujah! Cucaah cun kannih vialte hi sertu Pathian kutchuak kan si. Hallelujah! Na nunnak hi Pathian kutchuak a si, Pathian i sermi a si. Pathian muisam lawh in sermi na si. Hallelujah! Van pe rih u selaw. Hika hin Stephen Hawking nih hin tin bia chim. Stephen Hawking pa cu science pa atheist pa kha si. Nan theih dih lai. Hi pa cu a thi cangmi si. Ani nih chimmi cu the universe has not existed forever. Rather, the universe and time itself had a beginning in the Big Bang about 50 million years ago. Le hika hin hi Pathian a um lo ti a zummi pa nih hin zeidah a zumh? A zumhmi cu zeizong vialte hi amah tein a ra um cu a si kho lai lo i cun zeizong vialte hi thawhkehnak a um hrimhrim lai ee ti kha amah Pathian um lo ti a zumtu lila pa nih a zumhmi cu si. Cucaah cun zeizong vialte hi thawhkehnak um si si ahcun cu zeizong vialte a sertu a chuahtertu hi a um hrimhrim ti kha a langhtermi cu si. Hallelujah. Cucaah cun Genesis chapter 1 verse 1 zeidah kan hmuh? In the beginning who? God. Lai holh in cun Genesis a ngam pakhat rian pakhat chungah a hram thawk ah aho te Pathian a ti. Hallelujah. Zeizong vialte hlan ah a um hmasami hi Pathian a si. Hallelujah. Cu Pathian cu sermi hlanpi a ummi si caah cu kan Pathian cu zeidah si? Zeihmanh a ra herh lomi Pathian a si. Nika zong a ra herh lo e, thlapa zong a ra herh lo e, nangmah zong an herh lo e, keimah Levi zong a rak ka herh lomi Pathian a ra si. A ra dong bal lomi ah khan Pathian a ra si cang. Hmailei zongah a zungzal in Pathian a si lai. Hallelujah! Kannih cu Pathian nih a herh tukmi minung bantukin kan nunnak a um. Pathian nih a herh tukmi kanmah loin Pathian um kho lo bantukin kan rel. Genesis a ngan pakhat rialnak pakhat nih hin a langhtermi cu kan biakmi Pathian hi van le vawlei sermi thil zeihmanh a um hlan a um cangmi Pathian a si caah herhmi zeihmanh a ngei lomi Pathian a si. Sunparnak in a khatmi Pathian a si. Hallelujah! Van zo rih tuah u law. Zeizong vialte hi Big Bang bantukin a chuakmi si u selaw, sertu ngei lo dirhmun si u selaw, man ti hi kan ngei hnga lo. Value timi hi kan ngei hnga lo. Ka van chim ṭhan tuah lai. Sertu Pathian a um lo ahcun minung vialte hi cuticun ruah lo piin um sawsawmi in ai cangmi minung kan si si ahcun man a ngei lomi minung kan si. Man a kan ngeitertu he a kan sertu Pathian a si. Hallelujah! Tin ka va langhter tuah lai. Hika hin hi iPad hi aho nih dah man umter? A sertu nih man umter. A sertu nih hi iPad hi thongkhat in man a pek. Thongkhat in man a pek caah a man hi dollar thongkhat a si. Nan a sertu nih hi iPad hi fanghra si ko seh ti man a pek ahcun zeitluk hmanh in ṭha ko hmanh selaw a man kha fanghra si ko lai. Sertu nih man a pek. Nihin ah nangmah le keimah nunnak man a kan ngeitertu hi sertu Pathian a si. Hallelujah! Sertu Pathian um ruangah man a ngeimi minung na si. Vawlei cung na um hnawhchan hi man a ngei, man a ngei. Thut sawsawh dingah, ei sawsawh dingah, nun sawsawh dingah sermi na si lo. Hallelujah! Hi iPad a sertu pa nih hin Apple company nih hin Apple an ser hnawhchan cu minung nih hman ding in an ser. Hlon sawsawh men caah an ser lo ee. Cauk chiahnak ah va chia sawsawh men caah an ser lo ee. Cabuai cungah va chia sawsawh men caah an ser lo. Hman awk ah an ser. Hallelujah! Cucaah cun hika nu le pa u le nau le vialte hna sertu Pathian i sermi na si caah man a ngei taktakmi na si. Hallelujah! Ka van chim ṭhan tuah lai. Sertu Pathian i sermi minung na si caah man a ngeimi na si. Na man hi Pathian nih tihin ri an khiahpiak. Kan man hi Pathian nih hitihin a kan ti. Van le vawlei nih a cawk kho lo ee ti. Hallelujah. Mah tluk a sunglawi tukmi van le vawlei hmanh nih a cawk khawh lomi nunnak pi hi kan man si kaw zeicahdah nu le pa le vialte hna kan nun sawsawh rih hnga, kan thu sawsawh rih hnga, zu sal ah kan tang rih ko hnga, kuak sal ah kan tang rih ko hnga. Hallelujah! Man a ngei tukmi kan si ee. Hallelujah! Pathian min thang tham ko seh. Pathian ṭha tuk ee, Pathian ṭha tuk ee. Van zo ri tuah selaw. Pathian nih a kan ser tikah zei ca dah kan ser timi kha tawi tein chikkhat te van zo rih ta u selaw. Why did God created the universe? What is the purpose of the universe? What is the purpose of yours? What is the purpose of mine? Kan nunnak a man hi zeidah si? A sullam zeidah si? A ruang cu tunai ka chim bangin hi iPad a sertu Apple company hmanh nih hin sullam ngei bu tein hi iPad hi an ser si ko. Sertu Pathian lebang nih cun lianngannak in a khatmi Pathian lebang nih cun vawleipi rihter sawsawh an ser lai lo ti cu a fiangmi si. Hallelujah! Cu Pathian nih cun vawleipi ritter sawsawh ah vawleipi rihter sawsawh ah an ser lai lo timi cu fiangmi si. Cu sertu Pathian nih cun nunnak zei huaha lo pi va um dingah an ser lai lo timi kha cu a fiang tukmi si. Cucaah cun kan nunnak a sullam a purpose zei dah si ti kan zoh ti tuah lai i Psalm fung 19 cang khatnak ah tihin Pathian bia um. Van i khin Pathian sunparnak a langhter i a tuahmi thil kha a kan hmuhsak a ti. Hallelujah! Ka van rel ṭhan tuah lai. Psalm 19 relnak pakhat van i khin Pathian sunparnak a langhter i a tuahmi thil kha a kan hmuhsak e a ti. Pathian nih minung cu chim loin van le vawlei hmanh hi amah sunparnak caah a ser hna. Amah sunparnak caah a ser hna caah cu van le vawlei nih cun cu Pathian sunparnak cu a kan hmuhsak e a ti. Hallelujah! Van rel rih tuah u selaw. Psalm 50 riannak paruk van nih khin Pathian cu a ding amah hrimhrim kha biaceihtu a si tiah an chim a ti. A ṭha tuk e ka van rel ṭhan tuah lai. Van nih khin Pathian cu a ding amah hrimhrim kha biaceihtu a si tiah an chim e a ti. Van hmanh nih hin Pathian ahodah a si ti kha an langhter. Hallelujah! Cucu anmah ser hnawhchan cu a si. Nangmah le keimah saram nakin a sunglawi deuhmi vanmi nak hmanh in a sunglawi deuhmi nunnak a ngeimi hi ah ṭha tuk e Pathian sunparnak ca ser kan si e. Hallelujah! Na hin na nunawh chan hi Pathian sunparnak ca si. Hallelujah! Zei sunparnak ca na nun tu lio ah na nu paw chungin na chuah bakin uwe na ti bakin cu minung na rat si hnawhchan cu an sertu Pathian ca si colh. Chan tampi ah kan nau le khua a tuakmi tete pawl nih zeizong vialte hi Pathian sunparnak caah ser si si ahcun Pathian ca lawng te ah nun herh si si ahcun ziah cu Pathian cu a selfish tung selfish timi cu a hak a kau tung zeizong vialte keimah ca keimah ca keimah ca keimah ca tiin amah ca lawng te ah ai ruatmi selfish God selfish zawnruahnak a ngei lomi ha a kaumi Pathian pei a si ṭung ti kha biahalnak tuah kha si ṭheo. Hika ra chuakmi Khrih nu le pa le nau vialte hna kan biakmi Pathian he nangmah le keimah bantukin hak a kau i sualnak a ngeimi Pathian a si lo. Cucaah cun tihin ka langhter lai. Hi iPad hi minung nih sermi a si. Hi kan hmanmi thilri vialte hi minung nih sermi a si. Nan ṭhutnak ṭhutdan hi Pathian, ah, sorry, minung nih sermi a si. Minung nih kan sermi, kan tuahmi zeizong vialte hi aho ca dah kan tuah? Kanmah kan ca kan tuah. Si ko lo mei? Minung kan ca kan tuah. Hi a khan chungah nan hmuhmi vialte hi saram caah aa tel bal lo. Minung kan caah tuahmi lawngte a si. Cucaah minung ca kan hman. Cu bantukin Pathian nih zeizong vialte hi amah caah ai sermi a si. Cucaah zeizong vialte hi amah caah a si dih. Hallelujah! Cucaah Pathian kha a hakaumi zawnruahnak a ngeimi Pathian a si kan ti kho lo. Amah caah sermi kan si caah amah ca kan si ko. Hallelujah. Nu le pa u le nau le vialte hna. Pathian caah na si si ahcun na nunnak vialte hi Pathian caah a si si ahcun na chawva zong hi Pathian caah a si. Na inn zong hi Pathian caah a si. Na mawtaw zong hi Pathian caah a si. Na fimnak zong hi Pathian caah a si. Na fanu zong hi Pathian caah a si. Na fapa zong hi Pathian caah a si. Na nu zong Pathian caah a si. Na pa zong Pathian caah a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Chan tampi ah nu le pa le zeimawzat cu kan fa le kan nau le pawl hi kanmah nu le pa le caah si hna seh ti kan duh. An upat tikah degree an ngei tikah kan cawm hna selaw ti kan duh. Kan ca nung hna seh ti kan duh. Cun nungak nih tlangval pa kha a zeizong vialte ah ai ruat. Cun tlangval pa zong nih nungak pa kha sorry nungak nu kha zeizong vialte a nunnak zeizong vialte ai ruat ve. Le nu le pa le vialte hna nan fanu nan fapa le vialte hi nanmah nan ca a si lo Pathian caah sermi an si. Hallelujah. Cun hika mino vialte ra chuakmi vialte na nunnak hi na nu na pa caah si lo an sertu Pathian caah a si. Hallelujah. Vawlei ah minung na si naw chan i cu an sertu Pathian a sunparnak langhter awk a si. Hallelujah. Chan tampi ah nu le pa le tampi he kan fale Pathian dawtnak an van theih ah khin hrinṭhannak an, an van co ah khin nanmah duhning hoih in hrinṭhan hna seh ti dakaw nan duh hna cu. Nan duh lo zawn hoih te an van um sual ahcun ka fanu he Pathian dawtnak a van theih i tu he pial sual phun in a van um i thlacam kan bawm lo siapa heti hrawng hrang thlacam a cahmi khin nan van um ṭhan. No, nu le pa le vialte hna. Na nu na fapa caah lungput na ngeih dingmi cu ka fanu ka fapa keimah caah hrinmi sermi na si lo an sertu Pathian caah sermi na si. Cucaah Pathian caah na nung lai timi kha na chim deuh ding si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Van zo rih u selaw. Pathian sunparnak kong te tawite kan van zo lai i cu a pahnihnak kan van pe lai i kan dihter lai. Pathian sunparnak timi zei dah si? Pathian sunparnak hi kan hman lengmang mi biafang a si. Aho paohpaoh nih Pathian sunparnak caah Pathian sunparnak caah kan ti lengmang. Siaza Thawng Cin lebang nih cun Pathian kha a sau tuk caah khan Pathian kha tel ti lo in cu sunparnak caah ti le ti be ni cu sunparnak caah sunparnak caah ti be. Cu Pathian sunparnak cu zeidah si timi kha tuitein tuitein kan zoh tuah lai i hika hin study ka tuah i Pathian sunparnak timi hi amaru coih a har tuk. Hi bak hi a si ti chim a har tuk. Zei ruang ah ti si ahcun cu Pathian cu a lian ngan tuk caah minung thluak le minung lei le dang le minung bia nih a tlin lo. Biafang nih a tling lo. Cucaah the glory of God timi Pathian sunparnak kha hrifiah a har tuk. An hrifiah kho lo. Le John Piper nih a van hrifiah fiahmi te ka van rel piak tuah hna lai im. The glory of God is the infinite beauty and greatness of God's manifold perfections. Le Pathian sunparnak cu a dong bal lomi ai dawhnak le a ṭhatnak vialte kha a si ee ti kha John Piper nih a langhter. Cun Hamilton nih a langhtermi cu the glory of God is the weight of the majesty goodness of who God is. Pathian a lianngannak pi kha a si ee ti kha a tawinak zawn in ka van langhter ṭhan lai i tikhan a chim i cun Edward Lia nih hin God's glory is the infinite excellency of the divine idea cu aa lo ṭhiamṭhiam le Pathian sunparnak timi cu Pathian a lianngannak le Pathian ai dawhnak vialte, Pathian a nature, nature timi cu a sining vialte a zapi in ai kom dihmi khi Pathian sunparnak ti cu si. Cun cu Pathian sunparnak cu Bible nih zei can tampi ah amah hrimhrim kha sunparnak cu si. Cucaah sunparnak timi khi noun zong a si i verb zong a si. Noun timi cu minung zong a si. Minung timi cu kan Lai holh nih a tlin lo caah person timi khi nangmah le keimah bantuk minung khi ka chim duhnak si lo. The glory of God is a person. Pathian sunparnak timi cu mi a si mi. Cucaah Pathian amah hrimhrim kha cu sunparnak cu a si. Pakhatnak. Cun a pahnihnak ah cu Pathian sunparnak timi cu Pathian a ziaza, Pathian ai dawhnak, Pathian a thil ti khawhnak, a lianngannak, a rumra pi khi khakha Pathian sunparnak tiin Bible cauk zong ah a langmi a si. Cucaah cun nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian hi minung thluak sawsawh men in tuak awk a ṭhami Pathian a si lo. Kan ruahmi nakin a ngan deuhmi, a thuk deuhmi, a kaumi Pathian a si. Hallelujah. Sunparnak in a khatmi Pathian a si. Job a nunnak zong ah Isaiah bantukin a hmasa ahcun Pathian complain te kha ai zuam e. Nain a van um i chapter pakhat nu pakhat a van um i a hnu ahcun a van a van complain pah. A van complain pah i chapter 40 something chapter 40 in a cunglei kan van rel tikah Pathian nih Job kha challenge a tuah. Challenge a tuahmi cu Job vawlei ka ser ka lio ah hin khoika dah na ra um? Zuknem a fa a hrin lio hrin lio ah zeidah nang na tuah khawh? Job kha challenge a tuah i Pathian nih zeitluk in dah sunparnak bawi, lianngannak bawi, thil zeizong vialte amah nawl in a tuah khotu bawi a sinak kha a langhter tikah Job Pathian bia nih meding pa tiin a aumi pa kha zeitin a chim? Bawipa zei bia hmanh na hmai ah ka holh ngam ti lo ee ti. Hallelujah. Khrih u le nau nu le pa le vialte hna na biakmi Pathian he idol a si lo dakaw. Idol timi cu serchommi milem a si lo dakaw. Na biakmi Pathian he vanmi a si lo dakaw. Na biakmi Pathian he president pa bantuk authority le a ngeimi Pathian a si lo dakaw. Nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian he amah nawl ning tein zeizong vialte tuahnak nawl a ngeitu Pathian a si. Hallelujah! Zeizong vialte a tuah khotu Pathian a si. Hallelujah! Sunparnak in a khatmi Pathian a si. Hallelujah! Pakhat te van zoh ti tuah usih law Isaiah a ngan paruk te van zoh ti tuah usih law. Hika hin ke internal line hi a ṭha pah lo e. Okay, nga. Mirang ca in ka van rel tuah lai e. Isaiah a ngan paruk. Isaiah ngan panu relnak pakhat in ka van rel lai. It was the year the king Uriah died that I saw the Lord. Uriah a thihnak kum ah khan Bawipa cu ka hmu ee a ti. He was sitting on a lofty throne and the train of his robe filled the temple. A sunparnak pi le cun a puanpi nih khan temple pi kha biakinn pi kha a khu dih e. Attending him were the seraphim, the seraphim, six wings, with two wings over their faces. Cun seraphim timi kan Lai Bible ahcun sarang tiin a langhter lai i khakha vanmi an si. Cu vanmi pawl nih khan Pathian a cungah khan an dir i a ti. Cu vanmi pawl cu thla paruk an ngei i each having six wings. With two wings they cover their faces. A pahnih hin an hmai an i khu i with two they cover their feet. A pahnih in an ke kha cover an i tuah. And with two they flew. A pahnih in an zuang. They were calling out to each other. Pakhat le pakhat kha an i chawn e te. Holy, holy, holy is the Lord of heaven's armies. A thiang, a thiang, a thiang. Tien Pathian cu sunparnak an pek. Hallelujah. The whole earth is filled with his glory. Vawlei vialte hi a sunparnak in a khat e a ti. Hallelujah. Isaiah nih Pathian a sinning pi kha a hmu ai. Pathian a sunparnak, Pathian a lianngannak kha a hmuh. Pathian a thianghlimnak kha a hmuh. Cu Pathian a sunparnak pi nih cun temple pi lawng kha si loin vawlei cung pi hi a khu dih a zapi in. Cu a lianngan tukmi Pathian kha a hmu i tihin bia van chim. Verse 4. Their voices shook the temple to its foundation. Cu vanmi an aw nih cun hi biakinn innpi a foundation pi a kha an hning bak in an hning e ti. And the entire building was filled with smoke. Pathian a temple pi cu meikhu in a khat e ti. Then I said, hika hin Isaiah nih bia chim cang. Then I said, cun hi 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 ka chim e ti. It is all over. A dih cang. I'm undone. Ka dih cang. Kan Lai Bible ahcun ka lo cang ti si rua ka ti. Ka lo ai, ka lo cang. It is all over. I am doomed. For I am a sinful man. For I am a sinful man. Misual taktak ka si e. Pathian ahodah a si ti a hmuh tikah Pathian a lianngan ning Pathian a sunparnak kha a hmuh tikah ka sual tuk e misual ka si e ti ai hmuh. Hallelujah. Hallelujah. Fabu le hna Pathian min hna thei kan herh cemmi he hi Pathian a sunparnak hi si. Hi Pathian a lianngannak hi si. Hallelujah. Pathian ahodah a si na hngal deuh. Zeihmanh lo na si na hngal deuh. Hallelujah. Zeicaah na uang thla? Zei ruang ah dah na uang thla? Zei ruang ah dah na degree na uang thla pi? Zei ruang ah dah na rian te na uang thla pi? Zei ruang ah dah na talent te na uang thla pi? Zei ruang dah na skill te na uang thla pi? Zei ruang ah dah na chawva te na uang thla pi? Zei ruang ah dah na phaisa te na uang thla pi? Pathian aho dah si ti na hngalh lo caah si. Pathian ahodah si ti hi fiang law sunparnak bawi hi thei law lianngannak bawi hi thei law a lianngannak hi hmu law a sunparnak hi ter law misual ka si e Bawipa a ti dingmi na si lai. Hallelujah. Cucaah cun minung vialte nih thei kan herhmi he Pathian ahodah si ti hi si. Zei bantuk Pathian a si ti kan theih herh. Hallelujah. I am a sinful man, misual ka si. I have filthy lips. a thurhnawmmi, fih a nungmi, lei a ngeimi ka si ee a ti. Pathian i profet pa mi vialte nih profet in sangpi in hmuhmi pa nih khan misual ka si misual ka si ka ka hi thurhnawmnak in a khat Zeiruangah cu Pathian a sunparnak le cu Pathian a thianghlimnak nih cun zeihmanh lo si zia kha langhter. Zeitluk in dah mithurhnawm le misual a si kha langhter. Cucaah cun Laimi nih cun Khrihfabu nih cun mi vialte nih kan herh bikmi hi Pathian ahodah a si ti thei chin lengmang hi a si. Hallelujah! Cucaah cun kei cu ka uar bikmi cu pulpit cung kan dir vevek ah cu lianngannak in a khatmi Pathian kong chim lawnglawng hi si. Hallelujah! Pathian ṭha tuk ee. I have filthy lips and I live among people with filthy lips. Amah lawnglawng hmanh kha si lo. Hmurka a thurhnawmmi a ngeimi mi vialte chungah ka um ee. Yet I have seen the King, the, the Lord of heaven's armies. Pathian sunparnak, Pathian a lianngannak kha ka hmu ee. Hika ra chuakmi Khrih nu le pa le nau le vialte hna, na nunnak hi hi tluk in a liannganmi sunparnak in a khatmi Pathian nih sermi dawkaw na si cu. Pathian kutchuak dawkaw na si cu. Zeicahdah na nun hi thil pakhat ca na nung peng? Zeicahdah rian ca na nung peng? Zeicahdah phaisa ca na nung peng? Na nun hi man a ngei tuk ee. Hallelujah. A lianngan tukmi Pathian i sermi na si. Hallelujah. Cucaah cun atu zan ah hin Pathian kutchuak ka si. Lianngannak sunparnak a khatmi Pathian nih sermi ka si. A sunparnak ca sermi ka si. Cu nunnak ca ka nun cang lai a timi kan si ding he biapi tuk hringhran. Hallelujah. Toi te kan van pe rih lai e. Van pe ka duhmi cu kan biakmi Pathian he aho ca dah a nungmi a si? Amah le amah ca a nungmi Pathian a si. Mirang holh in cun God is for God. God is for himself. Pathian he amah caah a nungmi Pathian a si. Kan biakmi Pathian, Bible i ai langmi Pathian he amah ca lawnglawng ah rian a ṭuanmi Pathian a si. Khakha minung nih kan celh taktak lomi si. Kan ei khawh bak lomi si. Ka van langhter lai. Psalm 23 khi rel u law Psalm 23 ah khin kan Lai Bible ahcun a lang lo nain Mirang ca in van rel u law bana bia ti na ti lai. Psalm 23 cang thumnak ah khan kan Lai Bible ah a lang lo. Mirang ca ahcun He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Ka thlarau kha a ti, a nunter ṭhan i a ti, a dingmi lam ah a ka hruai e a ti. For his name's sake, a sunparnak amah min thannak ca si e a ti. Hallelujah. David siangpahrang pa a nunnak i Pathian nih vel a ngeimi vialte khi a vel vialte khi David i lawm seh. David kha aw khi mi vialte nih vu pan hna seh ti kha si loin Pathian nih amah sunparnak caah amah minthannak caah a thluachuah a hrawmmi pa a si. Hallelujah. Sam chung ko ah hin voi a voi tampi a langter i tena langter i Psalm 25 relnak 11 ah, O Lord, Pardon my guilt. Bawipa ka sualnak kai pahrumnak hi Bawipa ka ngaithiam. For it is great. Bawipa na lian ngan e ati. Hika hin, ah sorry, ka ka van tlawmmi te um, ka van rel ṭhan lai. For your name's sake, O Lord, pardon my guilt, for it is great. Bawipa, nangmah na min thannak ding caah ka sualnak ka ngaithiam law ati. Nangmah min thannak ding caah ka sualnak ka ngaithiam law ati. Cun Psalm 31 3 chungah You are my rock, my fortress, and for your name's sake you lead me and guide me. Bawipa, nangmah cu ka lungpi na si i ka ralhruang na si i na min thannak ding caah ka hruai ko law ti. Aho min thannak? Pathian min thannak ṭhiamṭhiam. Cun Psalm 79 verse 9. Help us, O God of our salvation, for the glory of for the glory of your name. Bawipa, na sunparnak na min caah kan kham law ati. Deliver us and atone for our sin. Kan sualnak kan ngaithiam law for your name's sake na min thannak caah ati. Cun ka van rel thluahmah cun Psalm 116 cang cang riatnak, Psalm 109 cang 21, Psalm 143 cang 21 chungah for your name's sake, for your name's sake, for your name's sake, na min thannak caah, na min thannak caah, na min thannak caah ti lawng te aa ṭial. Cucaah cun Bible ah a langmi Pathian he aho minung, aho thil ca hmanh ah a nungmi Pathian a simi Pathian si loin amah le amah ca a simi Pathian a si. Hallelujah! Bible story nan rel tikah bianabia ah zeiruang ah dah Pathian nih Israel miphun kha sal sinak chungin a chanchuah hna? Amah sunparnak caah. Zeiruang ah dah rili sen kha Pathian nih a cheupiak hna? Amah sunparnak caah. Faro le a miphun le a ralkap pawl nih khan zei bantuk Pathian dah a si ti an ka thei lai ee ti. Cucaah cun Bible chung i ai langmi Pathian hi amah sunparnak ca lawnglawng a thil a tuahtu Pathian a si. Hallelujah! Kan van zo rih tuah lai. Vai kan van rial lai. Isaiah 93, sorry, 49 cang thumnak. Ka thawh i Israel nangmah cu ka sal na si. Nangmah ruangah mi mi nih an ka thangṭhat lai e ti. Aho ruangah? Nangmah ruangah mi nih an ka thangṭhat lai. Israel miphun Pathian nih zeicahdah ka minung tiin a a ve ai ham hna? Amah sunparnak ca ṭhiamṭhiam a si. Hallelujah. Cucaah cun kan biakmi Pathian he minung sunparnak ca rian a ṭuanmi Pathian a si lo ee. Amah sunparnak caah rian a ṭuanmi Pathian a si. Hallelujah. Cucaah amah sunparnak ca lawnglawng ah rian a ṭuanmi Pathian a si caah amah sunparnak ca kan si dih. Hallelujah. Pakhat ka van rel rih tuah lai. Isaiah 48 cang 11nak ah thil ka tuahmi hi keimah ca lawnglawng ah a si ko a ti. Kha nan ka zum lo sual ah Isaiah 48 cang 11nak kha Bible ca nan i put lo ahcun inn nan ṭin tikah rei rel te u law. Isaiah 48 cang 11nak thil ka tuahmi he keimah ca lawnglawng ah a si ko. Ka min kha chiatter ka duh lo. Cun keimah ta lawnglawng a simi sunparnak kha midang he hrawm zong ka duh fawn lo a ti a ti. Hallelujah! A fiang cikcek, a fiang cikcek. Bible i ai langhmi Pathian he kan biakmi Pathian he Jehovah Pathian he amah sunparnak caah rian a ṭuantu Pathian a si. Hallelujah. Cucaah cun application bantukin kan nunnak ah zeitindah apply kan i tuah lai? Pathian sunparnak caah ti bia kan chim cuahmah ah hin Pathian sunparnak i fir a fawi tuk. Minung he Jeremiah chungah zeitin a chim? A chim. Minung lungthin cu a zer a ti. Damh khawh ti lomi bantuk a si ee. Pathian minung ti cuahmah ko mi zong nih khin zei lungput dah kan ngei kho? Mi nih ka uar hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh, mi nih a thin ka ci hna seh, tiin mi kha khi mi nih duhnak ah khin khi bantuk lungput ngei khi a fawi te. Cucaah cun Pathian sunparnak caah tiin kan chim cuahmah ko bu ah kan thinlung te ah cu Pathian sunparnak fir a fawi tuk. Hika a ra chuakmi nu le pa u le nau le vialte hna cu Pathian a sunparnak a firmi na si sual maw? Na thinlung te ah Pathian sunparnak pe loin nangmah le nangmah dah sunparnak na pe. Nangmah thangṭhatnak dah na duh? Nangmah cawisangnak dah na duh? Mi nih a thiam tuk, mi nih a hi pa a fel tuk, mi nih hi pa hi cu Pathian nih thlua a chuah tuk. Ye, kei cu thawng dah chim thiam ka si. Ah, kei cu Pathian mi hman ka si. Kei cu thla ka cam tikah a tling lemang tiin nangmah mingṭhatnak in Pathian sunparnak a firmi na si sual a ti phang um tuk. Pathian nih talents le gift a kan pekmi hi kan sunparnak ca si lo, amah sunparnak ca si. Hallelujah. Ka van chim than lai. Pathian nih a kan hrawmmi a thluachuah vialte nangmah phorhlawtnak ca si lo, nangmah diriam tein umnak ca si lo. Pathian nih an hrawmmi talent vialte, na skill vialte nangmah na ca si lo. Pathian nih an cawisangmi thluachuah an pekmi vialte hi nangmah min larnak ca si lo. Pathian a min larnak ca si. Pathian a min sunparnak ca si. Hallelujah! Pathian nih an cawisang deuhdeuh. Pathian sunparnak langhter deuhdeuh nun kan si lai. Hallelujah! Pathian sunparnak kan pek deuhdeuh lai. Cuticun Pathian sunparnak caah nun kan hman tikah nun hnawhchan a ngeimi kan si. A donghnak bik ah hi iPad hi cazonak le a dangdang thil tuahnak caah sermi iPad si kaw. Cu ser hnawhchan a simi bantukin kan hman lo ahcun sual lam a ngei lo i man a ngei lomi si. Nang na nunnak zong hi Pathian sunparnak caah ser na si i cu ser na si hnawhchan kha na nun lo ahcun nunchan a ngei lomi na si. Man ngei lo a nungmi na si. Na nun hnawhchan cu zeitik ah a pui a tling? Pathian sunparnak caah na nung tikah a pui a tling. Hallelujah. Na nunnak cu zeitik ah meaning a ngei, sullam a ngei. Na nun hnawhchan a simi Pathian sunparnak ca na nun tikah sullam a ngei. Hallelujah. Cucaah nihin ah a ra chuakmi nu le pa u le nau le vialte hna kan biakmi Pathian hi sunparnak bawi, lianngan bik, cungnung bik siangpahrang, zeizong vialte ah nawl a ngeitu Pathian, amah duhning in rian a ṭuan khotu Pathian, zeizong vialte kha amah ca lawnglawng ah a tuahtu Pathian, a sunparnak ca lawnglawng ah thil a tuahtu Pathian a biami kan si caah nangmah le keimah he amah sunparnak ca kan nun ding a si i amah sunparnak ca hrimhrim ah sermi kan si timi kha nihin ah Pathian bia in thazaang pek kan nin duhmi hna cu si. Bawipa nih thluachuah kan pe pek u seh. Amen. Sile kan dihlak in kan mit i chinh hna usih law. Laimi nih crusade kan tuah tikah cawnpiaknak kan ngeih tikah kan cawn ngai herhmi tiah ka ruahmi cu thawngṭha kan ngeihmi thlacam bu tein Bawipa ka sualnak le ka tlamtlin.